Allah Subhanahu wa Ta'ala ajhânjhi dâ' orèng-orèng sè beriman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bân orèng-orèng sè ghellem beramal sè saleh. Iman ta' cokop, karena iman harus bâdâ pembuktian. Orèng iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala maka ètuntut untuk beramal sè saleh. Amal sè bhâghus. Karena buah daripada keimanan sobung laèn kecuali èngghi panèka ngalakonè amal-amal sè bhâghus. Mon bâdâ orèng sè beriman dâ' ka Ghustè Allah, laju orèng ghellâ' noro' buntè'aghi kalabân amal sè saleh, "La yastakhlifannahum," maka niscaya Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal adhâddhiyâghi orèng ghellâ' pangghântè-pangghântè orèng-orèng sè hebat.